Tuni-a i zak lungdamna Lai Siangtho en le hang, Topa Jesu in ah a nungzuipite teel in ah nungzuipi 12 a na teelna thu i thei hi. Tua khit ciangin ah bang aana pia hiam cih leh tua 12te tungah amaute samin dawi gilote a hawlkhiat theih nading un le natna satna namkim a damsak theih nading un amaute tungah thuneihna aana a pia hi ci. Topa Jesu in ah nungzuipite a teel khit ciangin ah thuneihna aana a piakna thei hi. A min mah in ah sam in ah hih 12te a min tektek tawh a sapna thu i thei hi. Hih lai mun santak a sap ciang kuate sam hiam cih eite in ah i tel zo kei hi. Mi namkim a sapna thu i thei hi. Pawlkhatte unau a a sap zong om in ah, pawlkhatte khat bek a sap cih bang, a tuamtuam, a pil lak ahi zong, a hau lak ahi zongin ah, ngabeng ahi zongin ah, nasep namkimte sung panin a sapnate i thei hi. Tua in ah bang phawksak hiam cih leh Topa Jesu in ah ama nungzui dingin ah kuate sam hiam cih ciangin ah mi namkim sam in ah ahi zongin ama deihte sam hi cih hih Lai Siangtho i thei hi. Tua panin bangci gen masa leuleu hiam cih leh Gentile-te lakah pai kei un ci, Samaria khua zongah pai kei un. Israel mite, a mangthang Israel mite lakah pai masa un ci-in ah, ama i target ci-in ah, gupkhiatna pen koi pan kipan ding hiam cih ama i mipi Israel mite tungah telsak masa nuam hi. Tua manin ah tua tengah a pai ding sawlin, tua panin a dangte kiangah a pai pan ahi hi. Amaute thugen ding bulpi in bang hiam cih leh vantung ki-ukna hong nai ta hi, ci-in ah a tangko ding hi ta, lungdamna thu um un. Ki-ukna nai ta hi cih a thupi penpen hi. Tuni-in ah eite in ah Topa Jesu in zong a nungzuipite kiangah vantung thungetna a hilh ciangin ah, thungetna hong hilh in a cih ciang bang ci hiam? Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen, ci-in ah hong hilh hi. Ama i Pa pen kote Pa ci-in eite Pa dingin a hong pia in ah, tua Pasian gam ei sungah hong tung ding hi. Tua in ah bang hiam? Vantung ki-ukna hong nai ta, tua ki-ukna, Pasian i hong ukna sungah i om ding a hong deihna hi. Tua manin ah hih nungzuipi 12te teel ciang tuate in ah Topa Jesu ukna sungah na om in ah, tua pen Pasian gam i cih tua hi. Pasian gam i cih in ah bang hiam? Love and mercy ci-in ah, Pasian itna a theihna le Pasian hehpihna a theihna a kizatna mun pen Pasian gam hi a, tua sungah nopsakna om hi. Tua manin tuni-in ah na gam hong tung ta hen i cih ciangin ah bang i cih nopna hiam? Pasian itna, Pasian in kei hong it hi cih thei ding, tua itna en i neih teh mite tungah itna nei ding, hehpihna nei ding, tua sungah thu kimanna om ding, obedience. Hih Topa Jesu in ah a nungzuipi 12te a teel ciangin ah, tua nungzuipite in ah Topa Jesu thu mangin Pasian i ukna sungah om ahih manin tua sungah nopsakna om a, tua pen na gam hong tung ta hen i cihna hi. Tua manin ah ki-ukna a hoihna sungah i om ciangin ah nuntak nuamin kinungta a, lungkim in ah, lungnuam in ah nopsakna om hi. Tua manin i Catholic pawlpi sungah zong na gam hong tung ta hen cih, tua a gam i cih pen Topa Jesu a nungzuipite teel mah bangin Peter kiangah a zalaih ding zong a banbanin a teelna thu i thei a. Hih ordination ci-in ah siampi za piak ciangin, siadaw a suah ciangin, siadawte in ah bang ci? Kei le kei i mun a la dingte i thu na mang ding hiam ci-in ah kiciam hi. Tua ahih manin Catholic pawlpi ci-in ah thuzui mite kici in ah, eite in ah thumang mite, Topa Jesu a tute i hih manin Topa Jesu thumangtu i cih ciangin ah, Lai Siangtho sungah i et ciangin eite in tuu bangin lam i pial kei a ci. Tua lam pial lo thumang pawlpi na thu, tua sungah Pasian gam a tunna thu i thei hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, tuni hih lungdamna Lai Siangtho i sim ciangin ah, Topa Jesu in ama hun a nungzuipite teel in ah, thu kimang diamdiam in ah pawlpi hong phuatna, tua pawlpi sungah Pasian ki-ukna tung ding, vantung ki-ukna hong tung ding ci-in ah hong tangkona le tua ki-ukna in ah vantung thungetna sungah na gam hong tung ta in ci-in eite i nget ding, eite sungah tua ki-ukna hong tung ding a deihna thu i thei hi. Tua ahih manin tuni in ah eite sungah hong tung in ah, tua ki-ukna i pawlpi sungah hong tung ahih manin, tuni in ah a lianbel siampipa Pope Francis i ukna nuai-ah leitung bup Catholic pawlpi in ah na gam hong tung ta hen ci-in ah Pasian gam sungah a om i hi hi. Tua ahih manin eite in ah hih Pasian gam sungah i omnate ah bang phawk ding, itna le hehpihna, thu kimanna ka nei hiam, ka nei kei hiam cih phawk in ah, tua itna le hehpihna thu kimannate tawh i neih ciangin thuzui mite hi in ah tua sungah vantung nopsakna eite sungah hong tung ding a, i innkuan sung mahmah zongah tua bangin ah nopsakna hong tung ding hi. Tua ahih manin tuni hih Missa biakpiakna i ngaih khawmkhawm, i bawl khawmkhawm eite in ah hih vantung ki-ukna eite sungah hong tun ding, Topa Jesu i a nungzuipite tungah a tangkona, thuneihna, aana a piaknate eite sungah om hi cih phawk in ah, eite sungah hih tuucing hoih i nei hi cih phawk in, tuate sungah lungdam ko in, eite in ah hih vantung ki-ukna eite sungah i tunsak nading le tua sungah lungnuam takin i om zawh nangin hanciam hi. Topa i zawh nangin a biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha pia ta hen. Nakpi takin.